Chuige se táim a hadra in dhéanúdarráis. Bíon buncháíochttaí a ggéine hens chun ráis. Tá gonéal teanga goin, níl am cead penála. Bhfuil ní fort gailgead, ní fallár de bhar chóchaidán leis an gaman teachta dála. Ach tá sí agam a chuine úsalidir nu a mánas orsa. Tá bunchéim agam sa léon ceilteach ó ollscoilcháiliúil Warsaw. É agam ó Krakow, tá a héasas fós á scríomh, I dtéobh lugarm nach in na Pólane fhí thionchar ó cuomh. Cuir for éide eibreir fáilghait faoi thuhantas do bhaoine. Beart an tiomlaí caréis, thar séimhse omláin bliana. San ár defic a bheith túlaí faoi thóra an áirtúra thóra. Na I thiúrastú faoi de chudhilgas mar ábhar Inglantóra. Mar? Nach chola tú me. An bheith ha bheith níos specifice. Mar Lantóra fiige. Oh, fan go glisí mami, nach í a bheith cóbródúil, bhfuil postbún fachtagam le fosta thorcó fódúil. Aber leis a glána mami, aber logan níos siad go rialtar ríis, beag deire le teanna beltaí, mar tá misir winnam wice ag glána tóin an tígar Celtaí. Tógadh mis sin Gaeltach dúchtrá agus bhí trí chláin ann a leargailge as aber beidir 2000 chláin in Uachtrá. Tógadh mé le Berlin a hímpel, tógadh mé le frutal umlan difriúil, tógadh mé I gahar áitaribh an caint anna happy, tógadh mé le soccer, áitar mé timplathe le daoine caracha, tógadh mé is tógadh le frutal na carach, frutal bhleacléocha, tá an difriúil ó an tanga tá gurca gaoine nó a gurcaig nó in núnagáil, agus freisin bín annach chud béarla úsáid. So, úsáid an mise annach chud focail gaeilge, focail béarla, agus dennim in slúin a bhfuil mise meascan muidna an dá hanga suas, agus bín annach chreice going ag pleiceach le focail béarla, agus denna cumadórach nua in our éire, agus denna núd ceann céine I méarla le focail gaeilge chumáil, like fiústa leabhar is Carla dúirt like up fluch, no non-stop stella, agus bhealach tá tú denna pleiceach rumlan leis an teanga, tá tú denna túntú drumarráis idir béarla agus gaeilge agus bidir nar bhiste. Fecarham ar nu san nualitríocht go gatha an nualitríocht bheithan an déile leis na cinálach í nó gaige tá teachtain cín go háiritis na Gaelscoilena. Caafar na cinálach sin gaige thuirt sa gceist san nualitríocht agus gur in áit bheith gearr í nó go gcónaí bheith ceartú híh gramada agus mar sin go meach muid a gearr a bheith dílis gon cinál gaige láirítead hain. Tá go leor daoine cosúil ama in éireann a tógúil a gaeilge agus a bhfuil gaeilge mar chud darsail ach nach chud de phobal áirithe gaeilge muid. Agus tá do bhuntáiste agin measam nach bhfuil an meon agin agus is tanú de thart eile an seo braham hain bhfuil daoine aber ar Connemara déirí ó ní étainna le head a ocail a rá mar ní focail Connemara ché. Agus braham se well céim fánach néartha tuair leat din sifriú ar do chuid gaeilge. Nuair a thosa mé ar an géadúrscail a scríomh mé fáistí, an taonúrscail go dtí seo Vortex, bhí am saothúir fa tamil chun levéil teanga agus stíl agus go a aimsú a dar níomhain den scéal ach go háirithe a dar don ísléthireachta a cheap mé a bheitchaid na páistí mar tá sé díirithe ar fáistí idir aber 9 bliain d'aois agus 3 bliain déag. Nuair a thug mé an chéad dréacht de chopla capital don scéal sin Vortex, de chonal, de móach le léamh. Bhí cuid bheasar a béarla, bhí béarla measca tríd an gaeilge ag na páistí, trúrpáistí, ag gach dunacha. Agus dúirt sé, tá bhád an neamar go béarla an seo, níl seo ceart. Nis seo an buchail a déireach, there's far too much béarla in san leabhar seo, féin.
Ní bha ó sin sa siomra, ní bha sé sa teach ná sa gáardí nach irid. Chur evan glích fóin iver ó sin ach bhí feibéigen leis an lína. Out of power sin a méid sa rio dera. Bhí ó sin sa siomra an seolín 1 minute agus an next minute diimi sé amach go ciúin. Ach céin fár imi sé gan focail a rá. Bhí evan ag cogant ar a ingine agus ag caint. Hála rud éig an eisteach nar a slop an cluthe sé sin. Chola méid den éigen ag scradíil tá beagnach cinnteide. Rud a bharta me ná béarla a chur mail fáiste bháin agus nachanna áthe mar hampla dearn seo cosile. In actual fact, táid a dul amachchan is. For a start, níor cholamar an scéil sin fós. Agus mar sin níor chormeiste ar struchtúr na gailge. Mar nis búd rinne an tríhainte sa lehéad a scríomh. Mes am héinge sé spéisiúil an réilge mar a úsáiltarí a scríomh ach sin rud a tala duna fós. Agus comáile sin bhí me géirí levéil teanga amsú a bhí sách siimplí. De fáistí a léan i gás ma bhic tá béidir ráchéad na 300 lear léite aige agus é 3 bliain déag as béarla agus béidir go bhfuil 10 de lear léite ag as gailge. Dá bhéir sin tá levéil tá a ís léthracht a gailge. 3 blianan níos óige nó neadar céméid ná ís léthracht a béarla. So bhí sin deachar go leor an sort sin siimplíochta a amsú agus fós an scéal a bheith spéisiúil. Is cuiinem nuair a bhí sa scríad an Irish Times, is cuiinem gur scrís alt dar tudal ó Lucky Muid. Agus bhí sé bunathe stifa bhí cloiste gom héin agus na lads agus mar sin. Is stálim ná fuair is riamh leitrecha ó éine agus Marial réan alt agus fuair den geanáir sin. Agus higus an son go raibh rudí athrathe ó bhain. Ceanna is leitrecha an bhean de se go bine mar a gás an teanga. Samhaí cinál nó gaige atá forbert foioi láthir. Ní le chúisnachach na cinálach sin gaige ina deanga listenach scríineirech. Ar nú tá gearad mar lochan na mé ferste tá sé dhéine sin le tamala nuas ina chuid filiocht agus ina chuid chur a láthid. Ach testín a léide sin sa gaige. Mit sin, bariach dahan am a chur ceatha casta, bariach happy am a hóisiir, bariach pillar am a fóbríiste, bariach damta am a bhela léchris, bariach léin is bariach crá, bariach break am a letricha grá. Leis an tríú leabhar mis an teanga íonn sé rud anna speisialta. Agus Má chláán héna bhúin dom chunas gróid a léamhsvéidir dúirdar, that's hip-hop a dúirdar. Agus tuis go bhfuil ólas ag gróid ar sin tá sé ábla chuid isteach sa teanga. So tugann sé isteach sa teanga scríofa I dáta na léhanna chu bliana sé. So dar lumsa gur ríist gur nuaíocht é sin. Gur nuaíocht sa teanga agus nuaíocht sa taile agus nuaíocht sa tailgáil. Garóid machlochan na stólim a tógach le gailan agus cían sesin annach gailan, cían sesin gailan le húd a rás. Gan éon áras ceapan gachéan chlúin go bhfuil gailge níos fearcha ná an chlúin techt in níag. Níl in éon teanga ach caiig an teanga bheith dóthanach don saoil atá ann fé láthir, agus mátha sé dóthanach don saoil san tá an teanga sin go maith. Tá áú techt ar teanga ar an ghilge le blianta be an nuas, agus mar scríbneir táimse ancuinte ó sin. Agus tá na lár ar bhealach sa méid go mi sé scríomh uanta an teanga I láirin muinte na Gaeltachta go háir an teanga I láirin óige na Gaeltachta. Mar alíntóir stóilm go mín orm I bheith dílistan charactéir ur me scríomfaí. Agus déir me gúnaí gur mú an álín ná éon teanga.
So má tá mis scríb méilge, má chuann se le adín an scéal focail nó frása béle th an tisteachán, go háirí gas chórá nó beidir gas drámaí, Dina mé sin. Ten rud bháin bhfuil agalrumsa go bhfuil an sebhre sa meachtaiste. Ten rud mó ní sé bh agalrumsa. Ach san ráite ca mí smuoine mar bhfuil teanga go harúní sinna bheithaig. Chomá a bháid an fihanteid. Agus ní bhíon chóid a dóchasach stólam agus tá daoine fé láthir. Stólamsa go bhfuil seansan gur fearr le gailgúirí na linne seo dul I cneach bróga ná freastal ar rang Gramadí. Ach díorhann go gahamíd túrfés na rangan na Gramadí chomá. Bróga deasa ach rangan na Gramadí chomá. Na ríme se óg ní chluiseach mu déon bhéle sa gantar hain, gail go bhíh chulaganna ag féidir mrá agus páistí. Ach slá taine bhain na anú tan rutin áthaí go thomláin. Tá go leor gon bhéle teacuisteach sa gantar seanis, agus mór man na daon óga, tá mi cheapan na rún sé héanana cant le chéile gur ben bélanis tá nuas sa deacab. Bíon agalharm ná sé sóig an teanga, ná sé sóig an meán, irid son pléicíochta fé mar déirfa. Dá méach an teanga sláin túúl agus á lát go fórlathe dúil bhuachamhaile mar fad na hathairthe. Féidir ná tanóidíslam agus féidir ná ghlacinn héindó, ach bhuachamhaile ní bheith an agalharm rómpa, ach uaireanta scáin rion siad mé tigtar dom gur a réigean atá gaile ná lát nó a scíon ag go dtíine gur sais Esperanto atá a scíon gur bonathe a gcónaí ar an méarla. All prize bonds have magical power. They can come to life. Thousands of cash prizes are won every week and €1 million every month. And what's more, you can always have your money back. Prize bonds. You can There is this other question which is not going to make me loved. Is there such a body of language, of literature and poetry in Irish that is of such quality that it should be translated into English? And if it hasn't, why has this not occurred? Whereas I can get Italian novels and French novels and German novels and Russian and Spanish and South American, I can't get anything translated from Irish into English. What is the point in taking some pride in Irish literature if you can't be bothered to make it accessible in other languages to other people? Sílan gur ben rud a hastína Myers na aisteachán uairscéaltaí. Sé an deachtar sa tanar nói nach danig an tuairscéal riú chun tosaí in san Gaeilge. Tá cúisní starúla leis an mar ní ró leo na scríú ag daoine in san áchtúas in san níú hís déag nuair a bhí Forbert Warry anú ar an uairscéal mar bhean litríochta in na teangatha eile ní ró na háisina foilseachta an. Ach tá cúisní eile an cumáid. Níl an pobl léireachta an agus le thuairsceal scríú caiithí tú dóchas mór a bheith agat agus muín a bheith agat as do chuid scríbneachta héin, mar is rud mór é uairsceal a chuirdíad, caiithinn tú chuid mhór ama agus dúthach leis an rud. Tá tradiisiún ganbrise míle chuicéad bliana agat sa bhíocht. Glacnú fá ach tá. Ach san uairscéal níl an... Ní raibh an saol sóisialta as ar ascraigh an uairscéal ar siúl na Gaeilge, mar ascraíonn an uairscéal as saol meánachneach, burgéiseach, lehásta leis féin ar a léad. Ní raibh sé sin ar siúl na Gaeilge nuair a bhíon uairscéal teach an chin, mar bhí sé tite as an stair.
tréis meach na níorla agus tréis ab mis céitin níl prós nó fiction prós ní tean. Agus dá bhrí sin cé go bhéadhí rá gur hála fantanáidre gailmar gailna bhí álartica. Ní raibh John an uorscéil beoig an am na níor sé take cín. Agus dá bhrí sin an rud i dhéon líam macóil in san uorscéil san is cumdóir glanna ar levéal amháin. Ach nach chumta gur rud é. Tá sé scríomh áil is dá mán don litríocht ag an am. Seo achim ra bheog ar smaointí an chaptéin ag go buinte seo. Tuair fé dearag bhfuil mí treis bogan níos giradó ó bheitthe fécinn tear a ggólann san alt ribh seo tá muid inis ag sleann na bhuisteach na intin. Bathe chuine thuil. Fadas nach muine sé do nóir na regimente, nó do man nóir féin, nó do nóir marí agus mo hir a dóchas. Agus le cúnamh dé ní bhainnig. Cén regiment a chara? Cé héad a cheanare? Captain me, i regiment Milach de Lune, monsieur. Alá! San Francoch agus dá leach na súile ar le háthas. Canton jeu! Duine a gascíigh Fontenoy! Aithna nos Fontenoy na huaisle gael a bhíann bhíidir san a caint as Spáis, as Frankis agus as Gaelan. Beidir bearlacha ach ní raibh sé I gceist, ní raibh sé táchtach. Agus na huaisle a bhí a mis na dhéasan gúirt bhrí tréise artó léire na measca agus tíine mar ré. Agus I gúirtrí na Spáine a mis cathláán na Spáine bhí go winternéil. Gaelan ar fada bhíisiúla. Nar tháinig ón róthanas Gaelan a bhí álartige agus sné bhí álart ar mórreinige. Bhairte me an cumann do scríbhneoirí óga na Gaeilge thosnú cúpla míl hen tá thart ar 20 duine páirteachan faoi láthair agus dearhin go mbeidh níos mó agan roimh bhád. Tá mé dóchasach faoi. Tá mé scríomhfeilíocht le timpeall 8 bliain na nuas anois. As tá dáin de léamh go anois, stair san an dó agus Data sé bheith a bhaint le do stair farsanta nó mó stair farsanta nó stair tír nó pédial rud. Tétan na fíorchaí le stig dem chluigeann ar nós lópíní sneachta, ag tógáil ar a chéile go dtuigim an lógic a bhí taobh hir de chuile beart. Agus an slí go ranamh a bhí duine ar bith freigrach as na rudaí a héiteach. Ga chéine I ngéhann ag na cuinsí. Ach nóair a leagam síos an leabhar, leán, gríon na mothúcháin gach fíoraigh. Is tá blas searamh an é a gáir ar an leacht. Tá an bhail den chuiste den chumann scríbhneoirí óga na Gaeilge, tá a gobar ar le riana, agus sílim gohfuil an dúsháin a bhaint le scríbhneoirí na Gaeilge, mar tá an éilimh ar litríocht nua sa teanga sin. Agus sin fá go raibhníam an Gaeilge thar an méile I gcuitne. Cas mé le scríbhneoirí óga na Catalónis agus híon mé grant smaoinemh ar fad acu tá thart ar céad duine an agus siad ar fad ag scríomh is le cuidú le na chéile, is le cóhaibbrú le na chéile agus dúirt mé lem haon go meisí chumá dúine in éireann rud a cinnte cinne sin na dhéanana chumá. Ní léon mór an is leabhar Gaeilge na ríre, ba seachas a choleiste me an na Gaeilge is agus féibi cin na leabhar a bhíns muid tuairteach mu chéin. Ní léon mór an leabhar béarlann na Gaeilge, ní léon mór an choilbe chomh ar nuachtain sin na méid. I wouldn't know whether there is an Irish paper or not. Sorry about that. I'm afraid my awareness of anything in the Irish language isn't broad, and newspapers, periodicals, I couldn't name you one. There are newspapers in Irish, if I'm not mistaken.
Would it be on public? I missed the flow and the musical sound of the Irish language, so I thought I'd get myself back up to speed. So I bought Fuincha, and I flicked through it. I have to say, I didn't read it in any great detail. Short na gailge sinagolcha mar chaid lárna de híal litar hen na gailge. Tá tionachar ag chaid scrífa na heir seoireachta go hairithe. Agus ní hamháin go dógann tú an teolas isteach a tugann tú an fretal isteach agus súan tú isteach focail nua agus nahannaí nua. Bhíodh Agarthó Gaeilge ag na Nuachtáin Independent Freeman's Journal Irish Press agus go drogal agus go déanach agus go héfachtach an Irish Times. Níl an struchtúr san ann a hiile ach bhain san Irish Times. Na pápéirí áitiúla tá sin imethe. Dá bhrí sin tá níos lú. Fáil ar bhealach eisteach. Níos lú fáil ar an Gaeilge faoi do rón ná mar a bhíoch. Stoch gur nuachtáin ar dúis sin an seo Fuincha agus go míon rudaí céanna chorastúnas a bhína chorast nuachtáin ar fud an dam. Is stoch gur be buntlach na teanga scríte ná an air seoireacht ar lí go háirthe agus bheontanga. De bhfuil rólagan ó thaobh craobh nó na teanga de agus ó thaobh bheith an teanga Herbert. Níl nuachtáin in Gaeilge ar nós nuachtáin sa Catalúnis, nuachtáin sa Spáis, nó sa Slovénis, etc. etc. Mar níl na hacuní corta ar fáil le dóhan iriseoirí ostú leis an job omláin a dhéana. Agus hacuní corta ar fáil ag an stát leis na iriseoirí sin ostú le go mbeidh córas omláin nuíochta ein. Tá Fuincha an hás leis an méid airgad aonmuid ach déit mé se bhaid níos mó bheith gon ní féidir linn mar hapla dul nóíocht leis na tuairistála bhíon a thuirteag TG4 nó an radio agus mar sin. Is tólam gur chuistí amá sin ar lí mar annachchuid de chuoine óga gomach míach an ar seoiranta ránaíonn siad an telefís nó an radio agus is tócha nachfuil nerd sin daon óga tachan cín atá dírig saola chathebh i scríomh a scail. Tólam go méad go bhfuil ról chumáid ag nuachtáin Gaeilge gothú phobal é thuirte do litríocht na Gaeilge mar nuair chuoiníonn tú ar méad láir dhéalann fiú na scríbhneoirí is fearr hagann sa chéile nuair chuoiníonn tú ar méad láir dhéaltar dá chuid. Tá sé fós beaga gomrád le beidir leis an phobal é thuirte bheadh ag nuachtáin Gaeilge, so tólam go mbeadh suas le 10,000 á léamh idir gacrad. Is bralam an iriseach, ar not a ton fan iriseach, go mín iriseach bio a gcónaí, go mín deisiach go ahan seachtain rud anseach nua, sprágúil, conspadeach an amnaí a chur os cór phobal léthreachta na Gaeilge. Agus tá léthirí an, ach ní churann sin triblis chéanar chu héan beidir nuachtain Gaeilge a cheannach ná leor Gaeilge fiú. Ní anna léamh agus ceannacht. sé sin bí go leor daoine seo na figiúí atá hain. Ex á díal a an tú in aine míasa. Ach céhhéid gona cenathirí se a bhí á léamh. Beidir an tríúcaid síl am hain. Tá go leor cenathirí ar son na cúise. We're pobl le hóirí an Herald. Queen Clumsy idir rá Harry Mail Press, Evening Press, Queen Acclamation, rádi chun. Ní an seach an Herald ach nach sin bachtú ú fás. Well, maidir le pobl le hóirí. Is go gahan tú sé an Herald inis. Is go gahan tú nós tagad an nós na le hóireachta héin.
Scríimse choún seachtain uail chórsaí rathe agus chórsaí políochtas chórsaí cultúir don Irish Times agus tá áhas ar dhéanamh mar braham nadidir an mó léthóir atá gom. Is cuilam go nuairta éigean an choún gailge go meach beidir 2,000 duine beidir níos a bhó. Nes dáime 2,000 léthóirí a gomsa maid an déirdaon bheith áhas an dain orm. Is stoin go ar seoireacht an háchtach sa bhéidir go rud leanúnacha tán agus go rud rialtna tán. Agus dábhar sin aber cimeadan se pobl na gailge le chéile, sort virtual pobl atá gceist ar go leor slite. Nadidir an muthaigh níomh Taylor an cúigiú craobh rince an dá ina nacht. C'était il y a 6 mois. Juste là. C'était ce lundi matin, il était 9h. Non, il était 9h10. On l'a vue là. Et là, elle a été aperçue 3 fois. Je crois qu'en fait, ça s'explique pas.